ата. Сен үчүн баарга даярмында. Ак бол десең, ак боломун. Эй, я сана кетеш балам десе. Чо, ата. Сен үчүн ак бол десең, ак боломун. Айтканыңды кылам да каралдым десе. Сен деген менин эң жакшы көргөн небелем баласын. Чо. Сана кет. Ай, Ай, кокуй. Эй, баланы кейтін қарачы. Отыр. Атаңның ұлық жоғы менен болым деп, тіге майып бол ойын деп қалды. А сен босы отырасың. Не қыл дейсің деген айтсаң? Үште чыдап қойчы? Қандай чыдап? Қанша жылдан бері чыдап әлеге атпайым ба? Даңған чыдаш керек. Ары айттым бол бойды, бері айттым бол бойды, ойны о деп моға діле қанша жол айтам, сұртан етіп бара қалады. Үшінші ал деген мен атамды. Мақұл, сен атаң болып тұр, мақұл. Чыдадым, даңған чыдаш керек. Айтсаң? Атамды ле көп, жақшы бір топ қорқ Кішіне чыдап қойды. Қанша? Қанша чыдаш керек? Сасы қаншалды бағып жүре үшін керек пе дағын? Дағын қанша жыл чыдашым керек? Сүйлесіңді ойлам сүйлетші. Мен ойлым бой сүйлі отам ба? Асылдерлі ойлын өт тұрайсың әрбе? Мен кетем. Не дейсің? Ошо. Же мен, же атаң. Кімді таңдайсың? Өзің шешіп ал. Өзіңізді көріп тұрасыз. Байқап тұрасыз. Мені кешірім. Балдарым, апас өсіп қалбасын, ата. Басқа айлам да жоқ. Мені кешірің, ата. Ата, чоғдаңызды қаяқ қалып болады?
жакка келдиңиздер. Кулмаңызда бул жерде сиз ошондон кабаш жашашат. Тамаш бар. Кетемеки завтрак, обед, ужин. Келесе мына жазыктан орун аласыз. Отурыңыз. Өзүңүздү өзүңүздөй сезип, бул жерде баары жакшы карашат. Сизге окшогондор аксакалдар, энелер, аталар жашашат. Анан бул жердин суу бирок окшойт. Эми тез-тез келип турам. Буюмдарыңыз түгөнүп калса, келип алып берип турам. Несе керек болсо айта бериңиз. Эми ата, эми өзүңүз эле көрүп атпайсызбы? Башка айла да жок ата. Мен келип турам ата. Мени кечириңиз. Неге чоң атамды суук жерде калтырып жатабыз? Ата, чоң атамды эмнеге таштадык? Сизди да калганда сизди да таштайбы? Ата, мени кечирип коюңуз ата. Оо,
oğlum. Senin gelerini ben bilgen. Ben öz atamını karılar yüğüne taştağın emesdim. Sen de beni taştavasın de bilgemin oğlum.